Akasbani Imphal Nayani Devi na pau pajari ahan badamaru oiba pau security force na lalahuba ani selamati drug ka konan fare anoba criminal law ahungi matangda miyambo khanghanba amasung sensitization campaign Manipuri University da pangthokli Manipur yauna awang nongpok raija singda akhak araw yauna nung chugani amasung Lok Sabha Mekhal gi lemhauri ba tangkak singi bhot khomgi thabak khamthengna kalle Security force na jing amasung tampake mapham singda thi humba amasung area domination gi thabak jata khre haukhibiyam sakai janumita security force na ukhul jila gi violent zone 3 dagi UNLF ke gi mioi ani phakhi makhoi dagi sel oina lupa lak amal ising tara taret khare hena nongmai maru ni phu wakitoki ani heroine ni jingnaba gram kun sanagi lik ama khudop ama amasung atai polum khara phangle hairi Manipur Police Control Room na thador pa cherol amana hai National Highway 37 amasung National Highway 2 da gari chama mar phudrani thoi amasung chani sumna mari tangai phataba pol amsing puraga Imphal da changlakhi lambi paring ani asigi jingnaba mapham singda security thamduna gari sing asoyangam thokandanaba honari raija asigi mapham kayada checkpoint chama kunmanga thamduna pamdaba thodok thoktanaba honari Anoba criminal law ahungi matangda miyambu khanghanba amasung sensitization campaign Kanchipurda leiba Manipur University ki court holder pangthokli University asigi law bifangna sinduna pangthokli ba thoram asida MU gi Law Department ki head Yumnam Premananda na Bharatiya Nyay Sanhita BNSS lisingani kulumdoi Department asigi faculty and Brajakanta na Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita BNSS lisingani kulumdoi amasung Assistant Professor Dr. T.S. Tapasini na Bharatiya Saksha Adhiniyam BSA lisingani kulumdoi ki matangda wangangani loinana All Manipur Bar Association ki President T. Tomchana akhana bawangangloi oina saruk yari Lanjena raktuna leiba miyoi singi skill training program boro bekrada leiba PSC thabak ahonba amasung course certification program hawdokbagi thauram ama ngasi nungthil Palace Compound Imphal da leiba Manipur State Film Development Society da pangtok lagani Raijagi Tourism Health Services amasung Youth Affairs amasung Sports Bibhag na punna sinba thauram asida Committee on Relief and Rehabilitation Manipur gi chairperson Justice Gita Metal Yagani Democratic Students Alliance of Manipur Des Hamyangna Tongan ba school singi lum pariga khusamna duna chinba foundation stage under NEP lisingani kun haiba hiramda nongmagi khana naina bagi mifam ama DM University campus da leiba DM Dance Academy da pangthokli thauram asida MU gi retired professor Dr. W Nabakumar na moderator oina saruk yari Iril bung pam thobi kaithel da nongna sakhiba RCC ki kaithel ngasi Bamon Kampu Jila Parishad ki ahanagi member Golmai Kachungna sangakhre nongpong ing thopam thobi development committee kayaw bitrana sindun pangtokhiba kaithel sangabagi thorum aduga mari leinana Golmai Kachungna hai kaithel sanglai tabadagi thengnari ba waba sing khara da warba sukok annabagi pandamda anoba kaithel sangasi raijagi senthang makhada sakhibani Laibak amagi semitlon phagat anbada kaithel haibasina achoba thaudang lauribani loinana kaithel sangasi ningthina sengba chagatuna aikhoigi semitlon phagat anbo phagat anabo honasi haina su appeal tawki Raija sida hujik tholibi rang asina maram oiraga moregi ima kondong lairimbi araugi thauram chaihi asigi oina kumjanbagi thauram pangthokre thauram asinga si ima kondong lairimbi arauba committee na chinduna Imphal ge Palace Compound da leiba Government Dance College campus ta pangthokibani thauram asida more dagi lanjena duna tongan bari lip camp ta leiriba miyoi singna saruk yakhi tabiriba pawasi kasbani Imphal dagini Med Department na hari awang nongpok Bharat ki tongan ba raija singi akak na mapang parada nung tagani raija sing adudi mapung oina Manipur yauna Arunachal Pradesh Meghalaya Nagaland Assam Mizoram amsung Tripura yauri raija sing asida makhata na lagliban umit taret ni
rom asida akhak araw yauna pak sana nong tarabiyai hairi marak asida ngasi ayu an badigi ahuna raija asiki mafam kayada paktak nana nong chukhi akhak araw galoina na chukhi banong aduna Imphal manungi akutpa mafam sing ising thumjille Lok Sabha Mikhal gi le mahuriba tangkak singi bohot khomgi thaba kham thengna kalle dol singi star campaigner singna makhoi gi mirep singi tamak ngamjabi thaduna bhot khomli BJP luchingba amasung Grihamantri Amit Shahna ngasi Bhongir Lok Sabha Kendra da Mikhal ga mari lenaba thabak thauram singda saruk yagani loinana dolgi mirep oriba Dr. Buranar Sia Gaut ki bhot khongbani Sri Shahna ngarang Telangana da su bhot khongki Congress luchingba Rahul Gandhi na Andhra Pradesh ta pangthokpa Mikhal gi rally singda saruk yakhi BJP gi President JP Nada Uttar Pradesh tha mahaki dolgi mirep ki damak bhot khonggi Congress की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी भद्रना रायबरेली दा पांगथोकपा मिखल की मीटिंग सिंगदा सरुक याखी मांगना हाई कांग्रेस ना सरकार पायरबदी दोलगी मैनिफेस्टो दा हाई बो वफम सिंग थबक तौ अंथोकनी बहुजन समाज पार्टी लुचिंगबी कुमारी मायावती सु मफंग पया दा पांगथोकपा मिखल की मीटिंग सिंगदा सरुक याखी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना बसहा जयंती का मरी लेना जगत गुरु बसहा बेहसोरा की मफमदा हैकल एकतम दुना इकाई खुनबा उठख्रे सोशल मीडिया दा थागत वारोल मदा प्रधानमंत्री ना हाई जगत गुरु असिगी वाखलोन असिना मियोबगी पुंसी कया का मरी लेना हली महांगना चलम बलिकलम अदु तुंग इन्ना चटपना अखोई मियोब खुनाय असिदा नुंसी चानबा अमदी अमना मपु मतेंग पांगनबगी वाखलोन हेंगत अनबा ngamlagani loinana अफब नागरिक अमा ओइबगी वाखल लौसिंग पीरी कोहिमा की जखमा लोकल ग्राउंड दा अहानबा नागालैंड पोटेटो फेस्टिवल असी पांगथोकली फेस्टिवल असी मरुओइना नागालैंड दा लेरिबा लौमी सिंगना ऑर्गेनिक ओइबा अलू मरंग काइना पुथोकपा ngamnabagi pandam da पांगथोकपनी फेस्टिवल असिना राइजा असिगी सेमिलोन फगत अनबतना तना लौमी सिंगदा कानबा कया अमसु पीबा ngamlagani Air India Express की फ्लाइट कैंसिल तौबगा मरी लेना मजी क्रू मेंबर खरा थबक तगी लौथोकिबा दुगी मनुंगदा सीनियर क्रू मेंबर कुनमंगा अमुक हना थबक हंजिन हनख्रे केबिन क्रू सिंगना तालिबा दाबी एयरलाइंस सिना पीरगनी हाइबदगी केबिन क्रू सिंगना जाथरकिबा स्ट्राइक अदु हंदोखिबनी हाना पाउबिरम बतौदना एयर इंडिया एक्सप्रेस की क्रू मेंबर सिंगना नारे हाइदुना सुजी लौथोकिबदगी एयर इंडिया एक्सप्रेस की फ्लाइट मरी फुरोम कैंसिल तौखिबनी उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ नोमगी खोंगचतंग असि अयोध्या दा चटकनी खोंगचत अदुदा महांगना श्री राम लाला टेम्पल हनुमान गढ़ी टेम्पल अमसुंग कुबेर टिला दा चटकनी श्री धनखड़ ना सारियु घाट की आरती सु सरुक यागनी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजित डोभाल यूनाइटेड किंगडम की महाकफम मानबा टीम बेरोगा ngarang mifam ma pangthokre luchingbani na malengi oina security ki lamda singnara riba singi matangda wafam kaya khanaki amasung comprehensive strategic partnership hena chechin hanabo wafam sing khanaki Artificial turf ground lamlong thongkhong da chathariba chahi tara taren makagi nupi gi Khelo India football tournament ki asi sanagada bai match sing playground ising na thumjin badagi yeithokle haina amphagi general secretary na tokba cherol mana khangal lakli Belgium amsung London na yumbu ojuna me kuntare tagi pangthokadori ba FIH Pro League hockey tournament ki dama hockey Indiana sanaroi kunmari khalle Belgium League me kuntare tagi kuntra phawba aduga London League na June amadagi June tarani thoi phawba sanagani Bharat ki team asina ahanba match lagliba me kuni thoida Argentina ga thengnagani aroibada maruoiba pau amohana Security force na lalhoba ani sel amati draka konana phare anoba criminal law ahungi matangda miyambu khanganba amasung sensitization campaign Manipur University da pangthokli Manipur yauna awang nongpok raja singda akhak araw yauna nongchugani amasung Lok Sabha Mikhal gi le mahuriba tangkak singi vote khombagi thabak khamthengna kalle paulojare